Tamtah eipeh uva, dama eipui khom uva, chungnung pa Pathen thangvahna kahin pen ahi e. Kakipah in houlim theilou kahi vangin kipa thu, kapu ten eingailut nau thusim kahet, kahet khamkham sei ding hi kana kigon ahi. Phat ahung sao tan, katan chom, katan chom a la sei ding kahemo lou jeng tan. Keima kahung dinna hi, hi ahile, atute numei ho. Ama ko kapu a kona pengdoh, achanute, chanu ho, ti di atute numei ho, mina hung ding kahi in, hitabang kin loupi tah in gong a kapute ho chunga kipa thu kasei in, amaho jeh a hilai muna kei jong damsel le kipa a kadin thei din, amaho chunga kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in ahi e. Kanute hi mi li ahiuvin, achom lang tah in kahin sei le, mi li ahiuvin, kanu alen pen nu hin chanu khat anei in. Abana keinu chu ahi ahile, chanu thum eihing uvin, aban kit na kanu Lamka langa kanu Kimcha ahile chanu khat anei jin. Chuteng le aneo pen Mongbong a cheng kanu Them, ama in chanu thum ahin. Amaho chate ho chanu get ho chun tuni hin kapu kipa thilpeh neo khat kapeh nom uvin. Keiho jong kahung kim jou pouvin, ichennau lhang sung, gam sung boi jeh in ahung thei lou jong aumin. Hijeh chun achom lang tah in, keiho jong kapu mabana ahinkho manna dinga Pathen in dama amapuina dingin maicham sempeh uving kating. Chuteng le ahung lou chu ahi ahile, Lamka a um kanao Hechong ahin, chuteng le Lamka a um kanao Thingnu ahin, Mongbong a um kanao Heva ahin, chuteng le Kangpokpi a Gothang, amaho chengse ahung pouvin. Tuni a hung cheng cheng chu hung uvin lang, Hepu kipa thilpeh ga apeh u hitin, lim jong ga kila khom u te ti chu achom lang tah a kasei ahin, seikhel ama le Pakai min in kingaidam hite, hung uvo. Yes, nei ngaidam lang kaseikhel kham, ken kon deh hin la kin nang kating kanao jong phat khat chomcha khat ga apeh u te. Phat masapen in, hitabang phat pha imusah Pathen kathangvah in. Ani channa in, kapun hichu lai kho le venga achen khompi, haosa upa, chule houbung lamkai jeng ajana kahin pen, chule kangailut nau salam kahin bol in ahi. Kei hi, ko Niamboi jeng Lamka station gei an phatan na. Pasal telang telang numei. Kanu hi kapu chate lah a dinga ani channa ahi na. Ama chate lah a dinga chu kei hi pasal aneo pen kahi tan na. Kei noiya khat na umin pasal hi gup kahiuvin. Kanoiya khat na umin covid lai na um tapon na. Kachunga hin li umin. Hiche kachunga li um chu thum um kit tapon. Ahile kachunga hin pasal khat aum kit in. Hiche pasal pa chu kou Mosi ahin. Hoilanga um hatam. Ahoulim di hi kei lai hi ding di kahi lou hin ama ding di ahi in na. Ahi langa khu kahung kinel hon ahile bem. Ken tou mun lang teng pan lang kating nangin din mun langa pan na la de tin. Houlim jong kathem pon. Atu khat hina chu. Tuni hiche kapu kum 100 alhinna kimang hilouvin, ahin gongdoh ho jal a hi kapu kum 100 lhinna kimang ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ahin gongdoh ho kapute chungin jong kipa thu kasei in, kapu jong damthei hen lang na, atuten jong keihon kahom thouvin, ina khatvei ahung in, ahung jin taona ho ahung manpeh jin, ina kapui tou jin, sa kg 1 cheng, kg 2 cheng kachohpeh jin, aman piece li ham anei jin, dangset keihon kakhet jiu ahi ti. Jeng le taona ho eimanpeh jiuvin. Hia pu, mi khat pan Bible hi ledoh angai poi ati na. Hiche chu ipi ham ati le Bible sim ho chun ledoh ngai lou dan khu isim le. Bible sim ahi jiu va chu ledoh angai poi atiu ajeh chu ahet u ahi na. Eiho hi ipi dinga eiledoh peh u ham ati ahile Bible sim lou ahi jiu va chu eiledoh peh u ahi na. Hiche ma banga chu tuni a proof chu kapu phat dan, kapu lhagao mi ahi dan, kapu kitah dan chu tuni hi laiya atou hi a proof ahi jeng na. Kum 100 alhinna, 101 ti dam, Kahet khel lou le 101 na, 101 lhin na hin. Tuni nikho a, kapu jal a, kapu jal a hilai mun a hi. Neo pen, ka u te, pasal langa chun ga kisei le, ka houbem jong um kit in, ka houbem jong hi. Mang nu, tham, numei langa alen, nute, ka nu neo chate langa alen ahin di ta, mo ding diu dol ta ahin na. Ahivanga chu tomun langa them jong ka um kit uvin. Kei hi ka pa thusei le ka mu them jep kit in na. Hijeh chun ka kipah in. Tuni keiho pasal cheng in jong video khat ka vet in ahile. Ahile, jubi tui jo ho khat khun. Nungah khat hin akichoh got hi chu. Hiche ahoi pen tah khat. Nahin lhenpi in ati le. Jubi jo pa chun aga kiu lele in ahile. Hiche pha ding ahi ti. Ahile numeinu chun iti dan a chu chu pha ding ham ati ahile. Kei kum 20 experience kahi ati le. Tuni jong atute. Ahile numei se hung kikhom uva blanket hoi lang lang pe le. Hiche chu alhoh tel thei. Pasal te hin ibol diu ti pham chu le. Bel khat. Chapa kha kol lang chu kei jong ka kiu lele, ahoi pen tah khat. Kahin lhen hin na. Kapu jong dam thei hen lang, ka hom tho uvin kihon jong na. Hijeh chun, tuni chan gei in ache avan in jong. Kei jong in a ka um thei be pon ahung kom teng le, taona ka kimansah jin. Chutah le neo khat ga kisei be le la kapa hi. Iga kihouto diuva, neo khat jong kasei nom chu ipi ham ti le. Kanun, kapa Prem hi ta, kapa Prem hi ama min hi kalo hi Thangtinlal kahi in na. Kanun he pa tin ati in na. Neo khat ga kijop sao le. Kapan he pu tin ati in. Hiche an neh jou teng khat vei vang kihouto diu vin ka ga deisah khat in na. Kei hi kapa Prem. Kapa kati kit in ken no, kahou dem le, ma min lou chu kahin. Insung a hi, insung hi, sei dam, ga kisei sao jap da vel vel in, sei dam, vangsetna ti dam, akitu in, i upa hung bei le, hiti hin hung kihung ahile, alai la teni tah hi kahung damdoh ti dam na, kahung dam hon in, bang ha sei le, ala lou ti teni kiti mai thei hi. Ahivanga chu Pathen thilgon jong hin tin, Pathen thilgon chu eihon ipel thei imacha umpon. Lhasetna sang jong leu hen na. Hichu chu kilhase jeng ding hin. Hiche pa chu lhokhona nei a, eiman hiche step chu kila a. Houlim jong kithep lou vanga chu houlim ding ahi na. Nikhat teng mipa mipu hung hi, hung kihi ding hin. Hichong chu, eima kitilkhouna thei dinga chu. Tuni, tekahna chun kapu hi, tuni mitsin nikho hile vang chu ka houlim ngam lou ding ahi na. Ei jong atu kihi, neo lang kihi jong le na. Mitsin nikho hile, ka upa um e kati thei, tuni kapu hi, kipa nikho hi. Ajeh chu ipi ham ati ahile kum 100 lhinna, lhansong kitungdoh chu kipa ni hilou ni ipi ham kati na. Ha? Song kitungdoh kati, sorry, kasei khel na. Song kitungdoh chu kipana ti hi jeng lou dam na. Tuni mitsin ni ahipoi na. Isei khel um jong le. Tute hin nei ngaidam in ti jong, kaga sei kit hin. Ija chu chu. Injo kaga sei ban man chu, jubi jo te kaga tekah banga chu na. Tuni bel lang chu. Kolpa kakiusah ta ken kakiu ta hoi pen tah khat. Hiche vang hi mohset lou ding. Mi a sanga hoi jo kan lhen a. Tuna hi kapu hi kapeh got hin. Kapu jong ken pat thei kaboh thei pon damsel in lang na pu. Damsel in lang. Natute nachate jong kahom tho uvin. Nang jong mabana nakalson in natute nachate. Taona nahin gel joh ding diu jong hi, kaga deisah khat in tin. Numei ho chu nakhongai ta ding ngal uvin lang pasal ho a chu bel chu in choi vo. Nga doh doh jong te minute 5 ti hin minute 4 beh che tante. Ka ding, ka ding. Oh, cham ta, cham ta. Choi ta boi lan lan. Pute kin hi a chu ka houlim ka thep lou vanga chu em. Ka vei lha chop, ka vei lha chop, jong adih lou um a jong, adih lou chu pai diu na. Adih lai pa, pha lai pa chu. I kisan diu hin. Tute hi na ka sei khel um a le, ka pun na ei ngaidam in tin, ta le, hung kikhom mipi cheng jong nei ngaidam in ti chu chaina ga sei ka kipah e. Ding nai dom ta lang lo ha. Hele ni. Yang boy. Hoi na thil to ma kan bol ta chu. Khai la, khai la, khai la. Aga, aga kilau, kilau. Aga kipa chun mo a tai. Kipah uvin, phat aban chal kit uhitin. Tua hi.